uThixo ufuna sifane noYesu ncakasana. I-ultimate goal kaThixo iyona purpose. Ngoba ndathi umzekelo kufana nasesikolweni. Esikolweni umntwana ngamnye uyela ukuyofunda. Kodwa phaya ekufundeni kuba khona izinto eziyimingenela, izinto ezininzi. Kukhona umculo, kukhona ukubaleka, kukhona ukudlala. Ezo zinto aziyo assignment yokuya komntwana esikolweni. So nalapha ebandleni ke kukhona izinto ezingumngenela. Kuhle kuba sekomitini. Kodwa ayilocebo likaThixo ikomiti. Did I wrong? Ndizama ukuvala le ndawo yokuyithathela phezulu. Ngoba la ndawo yokuyithathela phezulu ivala la ndawo enonqano nefuna uThixo. Yini mfowethu? Siyamba zonke. So yithi noma ikhona imingenela, kodwa uthi look unto Jesus. Noma wenza ntoni, jonga kuYesu. uYesu makabe ngumzekelo. uYesu makabe sisikali sakho ozijonga kuye. Uba namhlanje bendinje, namhlanje ingaba njani, uzijonge kuYesu. uThixo ufuna lonto. Not abantu bahamba nje cawe nje kuphela bafike bacule kubemnandi bathandaze. Kodwa ufuna abantu abafocusa kuYesu nabafuna ukuba yiyo lento uYesu wayeyiyo. Nkosi yami. Ngoba uYesu ngithe wayezosibonisa ukuba kukuba njani ukuba ngunyana kaThixo. Uzelwe njengawe, wakhula njengawe, wadlilizwe kufuneka ulidle. Hallelujah. Wayezila ukudla kufuneka ukuzila ukudla. Wehlelwa ngumoya oyiNgcwele. Wehlelwa yintoni? Ngumoya oyiNgcwele. Umoya oyiNgcwele yiyona nto befana basiyibeke phambili. Jesus. Yiyona nto befana bayihleli lapha. Befana ba ebandleni khona nje isitulo nje esilapha abesentla ayekuba semnyango. Yini mfowethu? Sisindeka nje kungoba simbeke emnyango. Akayi captain of the church. uYesu yiyo lento kule ndawo anika abafundi bakhe umyalelo. Emveni koba ebafundisile uthi hlalani ke kuwo umzi oyiYerusalema. Phaya nizuwina ngemfundiso. Xa nihamba ngemfundiso kuphela nizulunga. Kodwa thari eJerusalem nilinde nide nambathiswe. From then ningaya phakathi kwabo. Xa niphakathi kwabo nizugilwa zizinto kuwe nina. Zizonigila kuwe zona. Asele nambethwe ilizwi alizuba intsomi kodwa lizoba real. Ngoba umoya oyiNgcwele ulenza ilizwi libe manifested, libonakale. Ngenye imini kufika isithunywa kwintombi uMaria, siyamxelela ukuzawumitha athi kanjani ndingazani nandoda nje.